Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче тӗплӗ калаҫу кӑларӑм. Сирӗнпе Мальвина Петрова. Пирӗн тӗпелти хӑна паян чӑваш чӗлхин тӗпчевҫи Эдуард Валентинович Фомин. Ҫак кунсенче Чӑваш Енре финн культурин эрни пырать. Ҫакӑн пирки калаҫма ыйтатпӑр эпир сире паян. Мӗн тума палӑртнӑ? Эсир мӗнле хутшӑнатӑр? Ну, эпӗ унта ахаль кӑна хутшӑнатӑп. Ман пӗртен-пӗр ӗҫ кӑна ирттермелле. Финла калаҫатпӑр курс. Ыттине эпӗ ирттерместӗп, ӑна Агаков библиотеки ҫумӗнчи полигон ирттерет. Ну, пӗтӗмӗшле каласа пама пултаратпӑр пӗрех. Ку мероприятисем ӗнер пуҫланнӑ 8-мӗш числора. Паян вӑл малалла пырать. Кунта финн дизайнӗсем дизайнӗ пирки те калаҫаҫҫӗ. Унтан ыран питӗ интереслӗ ман шутпа ӗҫ пулмалла. Вӑл Алвар Алто скульпторпа ҫыхӑннӑ мероприяти вӑл ыран 5 сехетре пуҫланать. Ун хыҫҫӑн кино-музей ятлӑ ӗҫ пулмалла. Темиҫе финн фильмне кӑтартаҫҫӗ. Малалла ку мероприяти шӑматкун тата вырсарникун тӑсӑлать. Ун хыҫҫӑн 12-мӗш числора вӑл каллех фильм фильмӗсене кӑтартнипе, финн фильмӗсене кӑтартнипе вӗҫленет. Ну, пӗтӗмӗшле пысӑк программа, вӑл пӗр 5 куна пыракан чаплӑ программа. Паллаштар-ха тархасшӑн. Мӗн каласа паратӑр? Ну, хам хӑй вӑхӑтӗнче пӑртак Финляндире пурӑннӑ, пӑртак финн чӗлхи вӗреннӗ. Ҫавӑнпа та чӑвашла финла пӑртак калаҫма пӗлеп. Эпӗ тахҫан пирӗн республикӑра миҫе финн пурӑннине статистика пӑхнӑччӗ. Ҫапла, унта 19 финн шутланать. Эп ҫав 19 финн чухлӗ таран финла калаҫма пӗлместӗп, анчах та ҫӑкӑр ыйтма, тав тума, сывлӑх сунма, сывпуллашма пултаратӑп. Вара ҫавна май мана тепӗр чухне финн чӗлхипе паллаштарма унта-кунта чӗнеҫҫӗ. Калӑпӑр, Александр Блинов ирттерекен чӗлхе фестивалӗнче тепӗр чухне финн чӗлхипе паллаштарап. Хӑйсем финсем килмен чухне. Финляндире пурӑннӑ чухне университетра эп финн чӗлхи пӑртак вӗреннӗ. Чӗлхине йывӑр тесе калаҫҫӗ, анчах та чӗлхи вӑл йывӑр мар, ӑна пӑртак ытларах кӑна вӗренмелле. Пирӗн ҫӗршывран куҫса кайнӑ мигрантсем каланӑ тӑрӑх, финла ятарласа вӗренмесен те 10 ҫул иртсессӗн калаҫма пуҫлатӑр. 10 ҫул? Ну, вӑл пӑртак кӑткӑсрах пек туйӑнать. Анчах та чи йывӑр чӗлхесем тӗнчере вӗсем Кавказ чӗлхисем е чукчӑ чӗлхи. Вӗсене вӗренме питӗ кӑткӑс, калӑпӑр, Табасаран чӗлхинче 43 падеж. Финн чӗлхинче сахалтарах 14 е 15 падеж. Вара Ҫак грамматикӑна та вӗрентетӗр-и вара эсир? Пӑртак. Е калаҫу чӗлхипе кӑна паллаштаратӑр? Ҫук, хам пӗлнӗ чухлӗ пӑртак финн чӗлхипе паллаштарасшӑн. Вӑхӑчӗпе мӗн чухлӗ тӑсӑлать ҫак ӗҫ? Ну, эп шутланӑ тӑрӑх вӑл пӗр сехет пымалла. Пӗр сехетре эсир чӑвашсене финн чӗлхипе паллаштаратӑр? Ҫапла. Вӑл пекех йывӑр мар. Эп ятарласа хама валли Финляндире пурӑн чухне пӗр предложение хатӗрлесе хунӑччӗ. Ӑҫта та пулин каян, магазина е кофейне вӗсем кураҫҫӗ, эпӗ финла начартарах пӗлеп. Вара вӗсем тӳрех акӑлчанла калаҫма пуҫлаҫҫӗ. Эп вара калаттӑм, Мина эн, мина puhun huonosti suomea ja en puhu englantia, siis puhumme suomea. Чӑвашла куҫарсан, эпӗ финла начар пӗлеп, анчах акӑлчанла пачах та пӗлмес. Эппин финлах калаҫар тени пулать. Вара вӗсем мана калаҫҫӗ, Suomen kieli on vaikea, финн чӗлхи вӑл йывӑр чӗлхе. Эп калаттӑм, ei ole vaikea, финн чӗлхи йывӑр мар. Эп ӑна сахал вӗреннӗ кӑна. Ну, вӗренсен пулать, чӗлхе вӗренессинчен хӑрамалла мар. Кунсӑр пуҫне программа тӑрӑх чӑвашла-финла словарь презентацийӗ тӑрать. Чӑвашла-финла словарь унта Турку хулинче 2007 ҫулта пичетленсе тухнӑ. Финлянди енӗ Турку университечӗ. Турку университетӗнче Атӑл ҫи чӗлхисене тӗпчекен сектор пур. Финла чӑвашла терӗр эсир? Фин, чӑвашла-финла. Чӑвашла-финла. Ҫапла. Чӑваш сӑмахӗсем финн чӗлхине куҫарнӑ. Апла пулсассӑн Финляндире пурӑнакансем чӑваш чӗлхипе кӑсӑкланаҫҫӗ мӗне валли? Вӑл тахҫанах пуҫланнӑ процесс. 19-мӗш ӗмӗр варринче Август Арквист чӑваш чӗлхи ҫинчен пӑртак ҫырса хӑварнӑ. Кайран Хейки Паасанен ку проблемӑпа ӗҫленӗ. Вара вӗсем кӑсӑкланнӑ ыйту вӑл чӑваш чӗлхи финн чӗлхи е тӗрӗк чӗлхи. Пӑртак тӗпчеме тытӑннӑ хыҫҫӑнах чӑваш чӗлхи вӑл тӗрӗк чӗлхи пулнине пӗлсессӗн вӗсем чӑваш чӗлхине тӗпчеме пӑрахман, малалла ҫак ӗҫе пурнӑҫланӑ. Мӗншӗн тесен чӑваш чӗлхи хӑй вӑхӑтӗнче ҫармӑс чӗлхине питӗ пысӑк витӗм кӳрсе хӑварнӑ. Унтан ирҫе мӑкшӑ чӗлхинче те чӑваш материалӗ нумай, удмурт чӗлхинче сахал мар, коми чӗлхи таранах. чӑваш сӑмахӗ кӗрсе юлнӑ. Ҫавна май вӗсем чӑваш чӗлхине ку таранччен те тӗпчеҫҫӗ. Миҫе сӑмах кӗртнӗ унта? Унта пӗтӗмпе 8000 яхӑн сӑмах. 8000 яхӑн. Вӑл ытларах калаҫу чӗлхипе ҫыхӑннӑ пуль-ха ӗнтӗ? Ҫук, калаҫу чӗлхипе мар, ҫыру чӗлхипе ҫыхӑннӑ. Вӗсене вӑл чӑваш чӗлхине тӗпчеме кирлӗ словарь. Финсене чӑваш чӗлхи мӗнпе кӑсӑклантарать? Чӑваш чӗлхи финн-угор чӗлхисене витӗм кӳнипе. Мӗншӗн тесен эпир вӗсемпе кӳршӗлле пурӑннӑран. Ҫапла. Ӑнланмалла. Ну, пӗрпеклӗхсем те пур. Чӑвашпа финн чӗлхи хушшинче, тӗслӗхрен, морфологи пӗрпекрех, унтан сӑмах пулӑвӗ пӗрпекрех. Унтан питӗ интереслӗ япала вӑл хӑш-пӗр сӑмахӗ пӗрпек илтӗнни. Калӑпӑр, чӑвашла ҫиччӗмӗш, финла сетемяс. Ӑнлантӑмӑр. Унтан, ну, хӑмла хумала, тӗслӗхрен. Ну, хумала сӑмахӗ унта вӑл Иран чӗлхинчен кӗрсе юлнӑ сӑмах, чӑваш чӗлхинчен те ҫаплах. Чӗлхеҫӗсем валли никӗсӗн те вӑл хӑйне май. Ҫапла. Ӑнланмалла. Эдуард Валентинович, калӑр-ха тархасшӑн, сире итлеме камсем килмелле пек туйӑнать? А эп пӗлмес, эп полигонта ку таранччен пӗрре те пулса курман, паян кӑна, ман паян дебют унта. И унта каяп та куратӑп. Ну, эп ӗнер Фейсбукра пӑхкаларӑм та вӗсен фотоотчетне, унта питӗ нумай ҫын. Эп паян ҫав тери нумай ҫын килесрен пӑртак хӑрап, мӗншӗн тесен ҫын нумай чухне ӗҫлеме йывӑртарах. Мӗнле те пулин усӑ пултӑр тесен, ну, пӗлмест, чи нумаййи те пӗр 15 ҫын пулсассӑн аптӑрамасть. Мӗнпе тӗлӗнтересшӗн эсир вӗсене? Ну, эп чӑваш чӗлхи вӗренкелесе курнӑ ҫын та, ҫавӑнпа та ҫав методикӑпа усӑ курса пӑртак темиҫе финн сӑмахӗ вӗрентсе хӑварма пулать пек туйӑнать. Чӑваш чӗлхипе финсен мӗнле ҫыхӑну татах пур чӗлхере? Мӗнле уйрӑмлӑхсемпе пӗрпеклӗхсем? Тур-тур-тур. Генитив. Камлӑх падежӗ тӗслӗхрен. Чӑваш чӗлхинче вӑл «н» аффикспа палӑрать. Финн чӗлхинче ҫапла камӑн, мӗнӗн, ҫыннӑн, вӑрманӑн, библиотекӑн. Финн чӗлхинче те ҫавӑн пекрех. Унтан морфологире вӑл сӑмах пулӑвӗ тата сӑмах улшӑнӑвӗпе ҫыхӑннӑ. Чӑваш чӗлхи вырӑс чӗлхипе танлаштарсассӑн аффиксӗсене пӗр-пӗрин ҫумне хушса пырать, вӑл шӑрҫаланса пырать. Ну, финн чӗлхинче те вӑл ҫавӑн пекех. Ну, ун пек япала нумай. Чӑвашла-финла словаре пахалаканӗ кам пулать? Ну, эпӗ паллаштаратӑп, пӗр 15 минут ҫынсем итлесе ларӗҫ. Ҫав Тиражӗ мӗнле? Тиражӗ 200 экземпляр. Ну, вӗсем тиражне ҫырмаҫҫӗ, эп ятарласа ыйтса пӑхрӑм. Мӗнле университет валли? Вӑл Турк университечӗ кӑларнӑ. Ну, вӗсен мана мӗн килӗшет Финляндире, вӗсем кӗнекене какай кӑлпасси шайӗнче пӑхса тухмаҫҫӗ. Кӗнеке сутӑнса пӗтичченех 50 ҫул иртет-и, 100 ҫул иртет-и, ҫав кӗнекене туянма пулать кӗнеке магазинӗнче. Пирӗн вӗт-ха кӗнеке тухнӑ-тухман, ӑна тӳрех сутса пӗтерес пулать, тупӑш тумалла. Ҫапла-и? Вӗсен ун пек проблема ҫук, ҫавӑнпа та ку кӗнеке 200 экземплярпа тухни вӑл Финляндишӗн пӗчӗк мар тираж. Вӑл кӗнекене Финляндине кайсассӑн халь миҫе ҫул иртрӗ? 12 ҫул иртрӗ пӗрех. Эпӗ ӑна кӗнеке магазинче туянасса шанса тӑратӑп. Вӗсем ӑна сутса пӗтерме васкамаҫҫӗ. Ҫапла. Ну, вӗсене вӑл чӑваш чӗлхине тӗпчеме кирлӗ. Ӑна ҫыраканӗсем Йорма Лоутонен тата Артем Осио. Вӗсем чӑвашла пӗлеҫҫӗ, но калаҫма вӗсене йывӑр. Мӗншӗн тесен практика ҫук. Хӑйсем вӗсем ҫармӑс чӗлхине тӗпчекен ҫынсем. Вара ҫармӑс чӗлхисӗр пуҫне тата хӑйсен тӑван чӗлхисӗр пуҫне вӗсем акӑш-макӑш нумай чӗлхе пӗлеҫҫӗ. Эп пӳрне хуҫласах шутласа пӑхап та тепӗр чухне ҫав ҫын миҫе чӗлхепе калаҫма пултарать-ха тесе вара ман пулса тухать 7-8-9 чӗлхе. Чӑваш чӗлхи те ҫав шутра, анчах та вӗсене практика кирлӗ. Анчах та вӗсем, эп вӗсем патне чӑвашла ҫыру ҫырса тӑрсассӑн, вӗсем питӗ тӗрӗс ӑнланаҫҫӗ. Эдуард Валентинович, эп пӗрремӗш хут мар илтетӗп ӗнтӗ чӑваш чӗлхипе ытти халӑхсем кӑсӑкланнине. Ҫирӗплетме пултаратӑр эсир Паллах, паллах, ку вӑл питӗ интереслӗ япала. Ку чӗлхе хамра кӑна мар, ытти халӑха та тӗнчене те кирлӗ тенине пӗлтерекен факт. Ҫапла. Ну, тӗрӗссипе каласассӑн, хамра питех кирлех те мар пек туйӑнать. Мӗншӗн тесессӗн кунта ӑҫталла пӑхан пур ҫӗрте чӑваш. А вӗсем, ну, калӑпӑр, Венгрие, ҫапла Венгрие пурӑнакан ҫынсем Клара Тягашева вырӑнче Шупашкара килсе чӑваш чӗлхине вӗренсе кайнӑ. Халӑх тӗлне чӗнет. Мӗн тума сана ҫакӑн пек айван чӗлхе кирлӗ тесе. Ну, ҫавӑн пекех каланӑ иккен. Вӑл хӑй питӗ чаплӑ славист, вара вӑл чӑвашпа вырӑс чӗлхи пӗр-пӗрне мӗнле витӗм кӳнине тӗпчекен ҫын. Унтан Мелинда Такач, коллег Венгрирен Андреш Ронан тата ыттисем. Унтан Германире Андреас Вайбель финсене каларӑм, ун пек ҫын сахалах мар тесшӗн. Паянхи калаҫушӑн пысӑк тав сӑмахӗ калатӑп сире, хисеплӗ телекуравҫӑсем, аса илтеретӗп. Пирӗн тӗпелти хӑна чӑваш чӗлхин тӗпчевҫи Эдуард Валентинович Фомин пулчӗ. Паян эпир унпа ҫак эрнере иртекен финн культурин кунӗсем пирки калаҫрӑмӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.